M'a sera konosí ku e revista Prioridat na un manera masha spesial. Un bon alma a disidí ku e ta fortifiká mi, e ta sòru pa inspirá mi, nutrí mi ku e revista ei ku e tabata pone den mi brievenbus regularmente. I lesando e revista ei diferente artíkulo a Dami diferente artíkulo tabata asina interesante ku mi tabata warda e edishonnan ku e tabata duna mi. Ta p'esei ami por konsehá tur hende, si bo por, buska e revista Prioridat pasobra sigur lo bo topa tópikonan ku lo edifiká bo, ku lo inspirá bo. Ami, si mi por tin un deseo, pa tur kas di famia di un revista di prioridad sigur le ta di edificacion pa cada uno. Bo ta sa ku si bo sosegá sufisiente bo kurpa lo gradisí bo p'esei? Lo bo ke sa mas tambe ki relashon tin entre músika, siñamentu i memoria? Wèl, den e programa aki lo tin rekomendashonnan tambe práktiko pa tur ku ta pensa pa kasa. P'esei, bo no por pèrdè e prioridat aki di e luna di mart. Pues, buska di bo awe mes den e orarionan di ofisina òf tuma kontakto ku nos na seis ocho 40 37. Skucha nos programa tur djadumingu pa mitar di kuater na Radio Delta 92.7 i wak nos live riba nos página di Facebook page. Prioridat, Prinsipionan di bida na alkanse di tur. Un felis felis y dushi atardi nos radioyentenan live riba nos Radio Delta cu ta scuchando nos Facebook page live, YouTube channel. Ami Renisca Mutiul realmente ta un placer pa mi ta hunto cu bo un biaha mas den bo programa di bo revista Prioridad. Sí, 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 bo mes a asina e ora aki yega, bo sa ku ta ora pa ami ku bo huntu ku Medelis nos ban dialogá di bo revista Prioridat. Kon a bai ku bo wikènt? No, eigenlijk kon a bai ku, sí, eigenlijk wikènt, pasobra ya kaba nos ta den rekta final aki, bo mes sa. Ora ya tardi aki yega ta e djadumingu ta kabando aki kaba, ta rekta pa kuminsá prepará pa bai trabou, strika paña, bo sa kon? Miéntras nos ta dialogá en kuanto di tópikonan sumamente interesante ku bo revista Prioridat, mesora mi ke introdusí mi ko-presentadora awetari di nos revista, Meidelis. Felis atardi, nos ta un bia mas huntu. Felis atardi, kon ta bai Reniska? Un plaser pa ta huntu atrobe i tambe ku nos oyentenan esnan ku ta sigui nos via social media. Welkom den nos programa di Prioridat di awetardi atrobe. Asina mes. Awe oyente lo bai ta sumamente interesante un biaha mas. Manera bo a tende den e edicion prome di Prioridad, awe nos topico lo bai ta encuanto di Sabat. Bo sa manera abo ta scucha nos prome bia, bo ta puntra bo mes un biaha mas, no un biaha mas pasobra prome bia bo ta scuchando nos. Sí, bo ta puntrando bo mes eigenlijk, kiko revista Prioridad aki ta encera? E revista Prioridad ta un revista ku tin informashonnan sumamente edukativo pa yuda bo superá opstákulonan personal. Dus e ta abarká tópikonan en general i alabes tópikonan religioso tambe. E ta un revista ku ta wòrdu distribuí dor di Iglesia Adventista i nos ta distribuyendo mas ku 400,000 di e revistanan aki na diferente idioma kada kuartal internashonalmente. Pues e ta bini na sinku diferente idioma, pero nos programa ta na papiamentu. Despues di e break Medelis lo bisa e idiomanan diferente ku nan lo tei si. Pues awe tardi nos ta ban abarká e tópiko, awe nos tópiko ta parti religioso, bo ta ñele seis na página seis, sorry, di bo revista Prioridat ku nos ta ban papia enkuanto di e Sabat. Sí, sí, sí. Siman pasá bo a skucha nos a dialogá enkuente e kosto. Ha, nos ta papia over di e kosto di un karnívoro, dus kiko ta kosta pa bo tin e karni den bo tayó ei, ha, kiko ta kosta medio ambiente, ku ta un tópiko en general. Awe nos ta ban papia en kuanto di e dia di sabat, un dia pa dominá nos ego. Por ta abo ta skucha, bo ta bisa, Ai, pero bo sa, m'a tende di sabat, pero ki kos aki tanto? Bèrdat e hendenan aki, ki nan ta hasi sabat? Nan ta keda drumi den kas henter dia? Hum, bira kiko? Hendenan keda dal porta sera, bo no ta paga nan telefòn, bo ta hende nan mes! Drumi nan ta drumi, nan ta skonde bo. Hum, hende ta pensa ku ta, hende ta pensa ku ta esei. Pues ora ku bo pa djis pa djis duna un splikashon, e dia di sabat ta un dia pa dominá nos mes. Dus eigenlijk no e ta bisa den e revista dominá nos ego, pero e ta referí mas bien dominá bo mes, bo kosnan di hasi, bo kosnan ku bo tin kustumber di hasi durante siman, dominá bo mes pa no hasi e sabat. Interesante, no ta asina? Pues awe nos ta ban abarká esaki un ratu asina. Awor, manera nos tin kustumber, kada kada siman di nobo nos a duna espasio pa bo por yama un amigu, yama un amiga, abo ku ta skucha nos live riba nos Facebook page, bo por like, bo por share e video, pasobra lo e bai ta interesante. Umm, kere mi, ora bo tende esaki, lo bo sa. Pues nos ta bai un break kòrtiku asina i ora nos ta bèk, nos ta sigui ku bo revista Prioridat. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Bo tabata sa ku si bo sosegá sufisiente lo gradisí bo p'esei? Lo bo ke sa mas tambe ki relashon tin entre músika, siñamentu i memoria? Wèl, den e prioridat aki lo tin rekomendashonnan tambe práktiko pa tur ku ta pensa pa kasa. P'esei, bo no por pèrdè e prioridat aki di e luna di mart. Pues, buska di bo awe mes den e orarionan di ofisina òf tuma kontakto ku nos na 685 40 37. Skucha nos programa tur djadumingu pa mitar di kuater na Radio Delta 92.7 i tambe wak nos live riba nos página di Facebook page. Prioridat, Prinsipionan di bida na alkanse di tur. I nos ta ei bek huntu ku bo. Bo kòrda yama un amigu, yama un amiga, ba like, ba share e video, ah, pasobra nos ta ban drenta den nos tópiko. Pero promé ku nos drenta den nos tópiko, manera m'a primintí, m'a menshoná awor ati, ora ku nos bin bek for di e break, mi Delis lo bin menshoná mesora tur e idiomanan ku e revista ta bin kuné. Uhum, bo mes sa. Nan ta bisa duna Cesar loke ta di Cesar. No ta loke no ku mi no por, pero gewoon weg, bo ta lo krea ta esun ku ta hasié bono. Mi Delis ta kua ta e sinku idiomanan ku e revista ta bini? Sí, nos oyentenan ku ta skuchando nos, manera ku esnan ta konosí òf esnan nobonan ku ta skuchando nos, e revista ta bini na sinku diferente idioma na e pais Kòrsou aki. Anto e ta ku na papiamentu nos tene Prioridad, revista Prioridad. También lo tenemos en español, pero la revista Prioridades. We also have it in English, Priority. En natuurlijk hebben we het ook in het Nederlands voor de Nederlandstaligen. En voor de Nederlandstaligen kan je de tijdschrift bestellen via op het adres Wilhelminalaan 5. Of kan je ook een bestelling plaatsen op telefoonnummer 568-6262. Ik herhaal 568-6262. En daar kan je ook whatsappen en om daar een bestelling te kunnen plaatsen. Je, kan, je kunt ons ook volgen live via Facebook page Prioriteit Curaçao, Facebook page Emmastad Community Center of Facebook page Radio Speranza Curaçao. Natuurlijk kan je ons ook volgen via de radio, via Radio Delta Curaçao of Radio Speranza Curaçao. Of onze YouTube channel Radio Speransa Kòrsou. Er zijn heel veel manieren om ons te volgen, maar je bestelling kan je plaatsen op 568 6262 appen of bellen. También lo tenemos en español, como dije ya, en inglés y nos tiene también na e revista na francés. Mhm. Na frances. Manera nos ta bisa cada siman di nobo pronto lo e por papia na frances tambe. Mhm. Pronto, pronto. Pronto, pronto un hende lo por papia na frances. Bon ya. Por ta tambe mes, bo sa nunca. Ok, oyente, esaki ta e sinku idiomanan ku bo pone i manera nos a menshoná nos idioma natal papiamentu. Pues buska bo revista Prioridad pa kada luna di nobo bo haña e edishon i bo mes por lesa e tópikonan sumamente interesante aki pasobra den un ora nos no por abarká tur tur kos. I nos ta pasa rápidamente pa nos saludonan. Uhum. Mi ke manda un saludo pa Madelina, Madeline ku ta skucha nos fiel, fiel, fiel tur djadumingu. Madeline, un brasa grandi, grandi pa bo kaminda bo ta ei abo ku bo famia. Pa Jenny ku ta fiel, fiel oyente i ku basta hasi nos promoshonnan. Mira ki mesora e sa di share, e sa di like. Ha, Jenny, un saludo pa bo. Pa Mila, pa Merl, pa señora Hanna, señora Bloem, Farida, Gianna, ay mira ki asina tanto pa menciona, Miregia, Hans, asina mi por sigui menciona diferente momento ora ku nos bai pa menciona tur e hendenan aki, mira ki nos programa ta kaba ha Midelis, sin sin bai den nos topiko, pero Midelis bo sa no, Papiando ku hende saludo. Mi ta mak mino durante siman of diferente kaminda ku bo pasa te hende ta bisa bo, ey m'a skucha bo programa, e programa ta bon, pero mi Delisa no ta laga nos sa ku nan tei mida. Serio, mi ta imagina tambe pasobra tin hende ta bisa berdad, nan tuna e comentario, nos ta agradecido pa esey y ta bon pa bo nos tambe sa con bo feedback den dje programa, tambe contacta nos libremente via social media, feedback, laga nos sa, manda un comentario, manda un app I skibi nos asina nos por ta interactua y nos tambe por sa con nos ta sirbi bo mehor. Asina mes, pues oyente bo por app nos na 6854037. App nos riba e number aki. Pronto nos lo bai tin nos liña di telefon tambe bek cu bosan por yama live, pero actualmente djis app nos, laga nos sa cu bo tin. Bo mes sa ta pa boso nos ta haci esaki, no ta asina Mida? Ah, ota nos dos ta sinta den cas conversa bay Delis. No, nos dunando informacionnan valioso pa e pueblo rond mundo. Asina mes, ke men laga nos sa ku bo t'ei oyente. I mes ora nos ta sigui banda nos tópiko djawe tardi, por ta nos invitado spesial tambe Medelis tin su saludonan. By the way, Medelis, mi duna bo espacio, bo tin bo saludonan? Yes, I also I would like to um, thank all of the ones who are following us today on social media and other radio. Welcome today. It is a pleasure to be here with us. También a nuestros amigos que nos están siguiendo hoy esta tarde. Gracias por contactarnos, conectar con nosotros y seguir este programa tan especial. Ook onze gasten, welkom, die ons nu op de radio hoort of ons volgen op social media. Welkom en geniet van het programma van vandaag. Y naturalmente esnan di habla di Kòrsou, welkom tambe ku nos awe tarde. Asina, bo a yena diferente idioma pa bo skucha. Ke men, kua idioma ku ta skuchando nos aki a haña e saludo. Ok, ban mesora den nos tópiko i ban introdusí nos invitado, Meidelis. Sí, nos tin un invitado sumamente especial awe tarde hunto ku nos. Ta un placer inmenso pa tin serka nos, nos presidente di nos Union di Asociacion di Kòrsou di nos Iglesia Adventista i esei ta un nada mas i nada menos ku Doktor Pastor Doktor Pastor Sherby Willems. Yes. By the way, ta bon pa nos por splika p'e oyentenan ku ta puntra oke, unda ta Asosiashon Kòrsou? Asosiashon Kòrsou ta e organisashon kaminda Tin nos ta atendé ku tur e iglesianan adventista na Kòrsou. Anto pastor Dòktor Pastor Willems ta esun ku ta e presidente di tur e iglesianan adventista na Kòrsou. Anto e ta huntu ku nos awe tardi. Manera mi Delisa menshoná, Dòktor, Pastor, ah, kua nos menshoná, Pastor? Bon bini huntu ku nos den programa awe tardi. Masha danki, danki pa e invitacion. Nos, pa nos ta un privilegio y un contentura ora cu nos tin di presenta e palabra di Dios. Y pa mi ta, pa mi ta un, un privilegio ahorita di ta, di ta un bia mas den e programa aki, special aki. Caminda nos lo por intercambia, ah, bo por manda bo preguntanan tambe despues. Pero siguramente awe tardi nos ta bai tin un bon atardi, especialmente ke tópiko ku nos ta bai papia awe tardi. Saludo na tur nos radio oyentenan. Yes, asina. Pastor, dia di Sabat, un dia pa dominá nos ego, un dia pa dominá nos, na, sí, pasobra ora bo lesa e ego, sí, pa dominá bo mes, ok? O segun oyente, segun bo ta lesa e revista, de paso ta página 6 di nos revista Prioridat, bo ta bin komprendé eigenlijk kiko ta, e ta splika su mes en kuanto di e ego. E artíkulo aki a wòrdu skibí dor di Emmer Chacón ku ta dòkter di teologia i profesor di Tèstamènt Bieu na e Universidat di Montemorelos, Meksiko. I by the way, nos tin un dòktor tambe personal huntu ku nos aki, ah, pa yuda splika ke men mehor splikashon nos no por risibí, Meidelis. Anto yente abo tambe kòrda hasi bo pregunta, kosnan ku lo bo no a komprondé, bo ke sa mas di dje, libremente laga nos sa di esaki. Pastor Emmer Chacon ta kuminsá bisa, Bai yega di sinti bo kargá pa motibu di e kantidat di kompromiso ku bo tin i e tiki tempu ku bo tin pa logra tur? Si esei ta e kaso, bo no ta bo so. Nos sosiedat tin e tendensia di pone peso dimas riba nos mes ku tantu aktividat i kosnan di hasi, por ehèmpel, trabou, kompromiso sosial i plannan i proyektonan personal ku no ta laga muchu tempu liber pa hasi kosnan di kas i pa famia. Awor, kon nos por reakshoná riba e realidat aki? Anto e ta bisa, Nos sosiedat no ta aseptá fásilmente un diskurso, pero sí e por ta atento na e echo i ehèmpel. P'esei nos ta dirigí nos atenshon pa e e frasenan di Skritura ku ta papia enkuanto di Sabat. Awor, pastor, ora mi ta gusta kon Elmer Chacon ta bis'é, pero Mirando kon e ta splik'é, bo ta haña bo bèrdat ku un hende ta bisa bo ku no, eigenlijk sabat ta pa hasi mi kosnan sosial. Ta mi dia liber, dus ta mi dia pa mi hasi mi deporte, ta mi dia pa mi hasi mi koi skola, ta mi dia pa mi hasi mi komprasnan. I bo ta haña bo ku un otro grupo ta mira ku ta tende di nos ku ta warda sabat, ah no, esaki ta pa gruponan, hendenan aki, mira ki no yama e hende mes riba sabat no, pasobra nan ta sera nan mes den kas i den nan, mira ki nan no ta atende ku niun hende, ata si bo ke bedó nan sa, mira ki kore leu pasobra ta e dia Dios debe paga nan, pasobra e dia ei nan no ta tuma esei, bai paga nan e sabat ei. Kermen tin asina tantu papiamentu enkuanto di Kon Iglesia Adventista ta warda Sabat i ku Sabat ta bèrdat òf no? Otro ta bisa ku Sabat ta wòrdu abolí, e koe no ta konta. Dus tin asina tantu kos nos por papia di dje ku práktikamente un ora no ta yega. Pero ban en breve mirando kon Pastor Emmer Chacon kumite ku eigenlijk nos sosiedat mes ta pusha pa bo hasi kosnan Sabat. Splika nos eigenlijk, eigenlijk, kiko e Sabat aki mes ta enserá riba su mes, pastor? Promé ku mi ku mi drenta den e tópiko, mi mester bisa ku Emmer Chacon ta mi profesor. Ah, Ok! sí! Mundo ta chikitu. Asina mes. Mi profesor, nos ta bon amigo, tanto na Venezuela nei, tambe na Montemorelos. Einan tambe mi tabatin, asina ta ku mi. No sa ta ken ta Emmer Chacon. Pero pastor sa e spiritu tras di e escritura aki. Precies, precies. Asina mes, asina mes. Ok, biniendo bek riba eh, loke ku ba kuminsá duna komo introductorio, eh, mi ta kere e tópiko, e tópiko ku ta papia di dominá bo mes aki, e ta na lugá. E ta na lugá pa motibu, si bo tuma e versíkulo e prinsipal di Sabat ku ta e dies den e dies mandamentu, ku ta e di kuater mandamentu ku ta bisa seis dia lo bo hasi tur bo kosnan, tur bo trabounan, pero e di shete ta pa mi. Bo ta tuma nota e ora ei ku si bo tin seis dia pa hasi tur bo kosnan, bo ta bezig ku bo mes henter siman seis dia largu ta e ami, e ami bo ta wak, e ami, e ami so. Pero ora ku Dios bisa uno so ta pa mi, e ke siña bo e ora ei, mira, si seis dia bo ta bezig n'ei, domina bo mes. riba esun ei, anto hasi mi boluntat riba e dia ei. Awor, sin ke men ku bo no ta hasi boluntat di Dios durante di e seis dianan. No, pero e di bo ta hasiendo bo propio debernan diario den e seis dia. Pero riba e di shete, e dia ei bo ta laga tur e kosnan di bo mes para un banda, tur e kosnan sekular ku ta kita bo mente, ku ta duna bo stress, ku ta ansiedat, preokupashon, tur eseinan ta para un banda riba e dia di sabat, bo ta domina bo pa bo no drenta den nan. Domina bo pa bo no, aunke mente ta bai bin, bai bin, bo ta korda mañan ku Dios ke, no. Dios ke pa bo tene un dominio riba e dia ei, dedica bo mes na eleva bo mente na ami, pensa riba ami, studia mi palabra e dia ei, bishita otro hendenan, duna atencion na otro hendenan e dia. Dus, berdad e e topico, e manera nan a pone, e ta, e ta cuadra hopi bon, domina bo e dia ei pa no haci directamente bo boluntad, sino haci boluntad di Dios e dia ei. Awor pastor, kico ta nifica Sabat? Pasobra locual cu pastor ta menciona, mi a gusta loke cu pastor a bisa, no cu bo no ta hacié durante siman, Pero tòg bo ta haña bo ku si ami mi trabou ta hasi obra misionero durante henter siman. Henter siman mi ta bishitá hende, henter siman mi ta repartí literatura, henter siman mi ta hasi estudio di Beibel. Ke men mi ta bezig ku Dios henter siman, anto mi mente ta elevá na Dios henter siman. Awor, kiko eigenlijk ta nifica Sabbat e ora ei? Dikon e ta asina importante pa ami alsnog pa mi para ketu na dje riba djasabra, siendo ku, ya, manera mi a menshoná, kon mi bida ta durante henter siman, konforme e ehèmpel ku mi a kabi duna? I si bo puntra mi kiko ta nifica e palabra Sabat, entes ora nos bai den diccionarionan nos ta topa e palabra Sabat Djasabra, zaterdag, nos ta haña ku e palabra ki ta nifiká rustdag, dia di sosiegu, deskanso, ku ta nifiká den otro palabra para ketu un ratu. Oké, dus no ta nos ta duna sabat un nifikashon, sino den bukinan general, ensiklopedianan lo bo topa tambe mesun kos, zaterdag, Rustdag. Unda esei a bini? El a bini for di prinsipio di mundu, ora ku Dios a traha tur kos. El a traha fo'i e promé dia te e di seis dia. El a traha, anto e ta bisa despues el a pone un paro na loke ku e tabata traha, el a kaba loke ku e tabata hasi i el a disidí di tuma un rust. Awor, no pasobra Dios ta cansá, Dios a dici, sí, sí, ta pensé pa bisa bo mes ora tambe, que mi, no pasobra Dios tabata cansá, Dios a dici, ok, mi ta cansá, laga mi tuma un break aki na ki sosegá. O sea, Dios no ta cansa. Entonces, e palabra Sabat, na spañó, reposo, descanso, sosiego. Okay? Anto bo sa, den ami su término, Crioyo cu ami ta us'é un dia di vakansi. Sí, sí. Un dia. Anto ora cu mi, cu mi ta papia cu nendenan mi ta bisa nan, si e doño di trabou keda sin duna bo ni un dia di vakansi, con lo bo sinti? Bo tin cu traha henter un aña sin haña ni un dia di vakansi, con lo bo sinti? Tur hende ta bisa, ah, mira aki, ami, ami, mi. Ta bisa nan basa na unda esun dia di vakansia sali, unda e doño di trabou a haña e prinsipio ei, serka Dios. Asina ta, pastor. Pasobra tambe den e mundu di di trabou of di negoshi etcetera, tambe tin e terminologia go on sabbatical. Bo ta tuma un par di tempu, bo ta traha, bo ta traha un par di aña, un tempu, te bo ta tuma sabbatical, un tempu di descanso, e tin bia ta hasta tres luna of tin camindanan determina, anto ta sabbatical ke mende bo ta tuma rust pa restaura bo mes, reintegra. Y mi ta gusta tambe cu ta un oasis di tempu den pa descanso, pa pa bo sigui trobe. Anto mi ta gusta tambe cu e revista ta bisa cu Dios a trae prome dianan traha un ambiente Inti tres diferente ambiente, despues el a teme cielo, tera cu laman, despues otro tres nan el a populate nan, el a yena nan, anto na final e tabata satisfied ku e siman i el a deskansá. Abo ta satisfied, satisfecho ku bo siman pa bo deskansá pa un siman nobo kuminsá? Pasobra esei tambe ta un prinsipio ku nos a wòrdu kreá p'e. Bo no por keda één stuk dor, één stuk dor. Ta bon pa bo tin un oasis di tempu pa deskanso. Awor, si ami ta bin bèk aki, si. Si bo no, si Dios no tin mester di deskanso, Dios no ta kansa. No. Pakiko Dios ta pone to? Anto den perfekshon. Aha, aha. Dios simplemente ora ku el a bisa ban krea ser humano, Dios ora ku el a kaba ku su trabou, E dia di sabat, no solamente e dia di sabat ei el a ponele pa ser humano. Si bo tuma nota, foi e promé dia. Tur loke ku el a hasi foi e promé dia, di dos, di tres, di kuater, di sinku, di seis, tur ta na benefisio di e hende. Tur ei. Dus, anto esun di shete ta e krema. Kaminda e ora ei, riba e di shete ei, bosnan ta bini huntu bin duna mi gradisimentu pa loke ku bosnan a risibí for e promé dia te e di seis dia. E dia e di shete ei bosnan ta tuma un rùst di tur bosnan trabounan, bosnan ta bini bin adorá mi. E ta un dia di fiesta. Dios a hasiele komo un ehèmpel. Ora ku e bisa ku e mes a sosegá riba e dia ei, no ta pasobra e tabata kansá, sino pa duna nos un ehèmpel. Pasobra si bo tuma ku ta pasobra e tabata kansá, anto tur e otro dianan, for e promé, di dos, di tres, di kuater, di sinku, ei tambe ta p'e. Nan mester ta da. P'e. No, el a pone tur shete na benefisio di hende. Tur shete ta na beneficio di niun directamente ese bisa. No, no. Dus e sabat ei tambe ta na beneficio di hende. Pasobra e riba e di ese. Bo tuma nota di e revista bon, esnan ku tin e revista nan tin ku paga bon tino riba dje. Kon e ta bisa bo kiko ta e beneficionan pa e kurpa humano, pa e ser humano riba e dia di deskanso ei. Bo por deskansa otro dia, pero e sabat Génesis 1, no, Génesis 2, versículo 1 te ku 3, el a duna nos un e sekreto, el a duna nos, einan e ta amplio ora ke bisa nos, i Dios a bendishoná e di shete dia i Dios a santifiká esaki pasobra riba e dia ei el a sosegá di tur su trabou ku Dios a krea i a traha. El a bendishoné. Ki ta nifiká el a bendishoné? Dios a bendishoná. Osea, esnan ku ta konosí ku e Beibel, nan por, nan por tuma e bersíkulo aki, anto wak e bersíkulo aki. Promé Krónikanan kapítulo diesshete, e bersíkulo bintishete. Promé Krónikanan kapítulo diesshete, bersíkulo bintishete, e ta bisa ku Tur loke bo bendishoná ta keda bendishoná pa semper. Dus, Dios, ora ku nos ta bisa, sa nos tin un palabra manera kada bes ora nos kuminda otro nan, bendishon, bendishon. Ke men bo ta deseá otro hende bon. Awor, seka Dios no ta deseá bo solamente bon, sino di bèrdat Dios ta bendishoná bo ku rosea di bida, ku moveshon, ku kuminda, ku e aire, tur kos Dios ta bendishoná nos kuné. Dus Dios a bendishoná e dia aki di un forma partikular fo'i tur e otro dianan. E ta nifiká ku e otro dianan ta maldishoná, no, sino e dia aki ku el a pone, e dia aki tin un bendishon ekstraordinario riba dje. Ora bo kaba di traha seis dia, anto e di shete dia bo a disidí. Den e revista esnan ku lesa lo tuma nota tambe te hasta e atletanan, nan tambe si nan ta train henter shete dia nan no ta rindi manera mester rindi. Nan mester di. Un dia di sosiegu pa e kurpa ei build up atrobe pa e kurpa ei haña e energia nesesario. Dios ta sabí, bo sa. Esaki ku ser humano tabatin mester. Dus, bendishoná significa Dios a yena e dia aki ku bendishon ekstraordinario tantu pa e ser humano i tambe pa e naturalesa mes. Bo ta topa e otro un palabra Tambe importante, i Dios a santifiká e dia aki. E santifikamentu aki, ora ku bo lesa, ora bo lesa e buki di Éxodo, Éxodo e kapítulo, foi kapítulo 28. Eh? Éxodo kapítulo 28 kompleto, ben ku Éxodo kapítulo 29. Mi lesa esun di Éxodo 28, 41 pa bo mira e palabra, e palabra santifikamentu aki bo Komprendé kiko e palabra santifiká ta nifiká. Éksodo 28, e versíkulo 41, e ta bisa, papiando ku Moises, e ta bisando esaki, I ku esakinan bo mester bisti bo ruman Aron i su yu hòmbernan huntu kuné, i ungi nan i konsagrá nan i santifiká nan pa nan sirbi mi komo saserdote. Pues, e palabra santifiká ta nifiká apartá. E kos aki, e e yunan aki, e esnan ku ta bai sirbi komo saserdote aki, apartá nan pa mi, santifiká nan. Awor, ta un sinónimo di konsagrá nan, konsagrá nan apartá nan pa un propósito speshal. Es ora ke bisa ku e sabat ta un dia santifiká, Dios a apartá e sabat for di e sobrá seisnan ku un propósito speshal. Un propósito kaminda ku hende lo bini su dilanti riba e dia, kongregá su dilanti e dia ei i nan ta dediká tur nan mente den adorá e Kreador riba e dia aki. Herman, e ora i tende no pastor su splikashon, bo no por disidí ku mi sabat a bira djaluna òf djamars òf djarason òf djawe, mirando ku ta un dia sosiegu mi tin mester. Masha, masha importante e pregunta ei, pasobra tin varios hende a yega di bisa, no, ami ta warda of ami ta sosega djaluna. Ami dia sabatiko. Si, si, si. Masha bunita. Pero si bo ta respeta bo Creador, esun ku a crea bo, anto e sa ta dikon el a pone e di shete, si bo ta respet'é, Anto ora ei mihó bo obedesé. Pasobra riba e dia di shete ei, ta p'esei el a bisa el a apart'é, el a santifik'é, pasobra riba e dia ei tin un bendishon ku riba e otronan no tin. No tine riba e otronan. Riba esun di shete ei tine. Ora, bo sa, ora ku hende bisa ku, no, pero el a bisa shete, ne, pero ami ta e promé dia, òf ami ta di sinku dia, òf di kuater òf di tres dia. No, Pues pero, e- pero tiene ku ta e di shete dia ta e ta awe. Mhm, sí. E djaluna ta mi promé. I- Juist, esei anto bo sa bo tin ku ban ku nan den Beibel pa nan komprondé kua kon konta, kua ta e promé dia. Bo tin ku bai nan den Mateo kapítulo 28. Mateo kapítulo 28. Mateo kapítulo 28, versíkulo 1. Ah, ku ta, sí, bo ke lesa el? Sí. Sí, anto einan e hende ta siña konta unda nos ta kuminsá konta e promé dia di siman ta kual e ta. E ta importante pa nos les'é. Dikon? Pasobra e hopi bia e ta trese konfushon kua ta e promé dia di siman. Tin ta bisa bo e promé dia di siman ta djadumingu, pero otro ta bisa bo ku no, bo promé dia di siman ta bo promé wèrkdag. Anto e wèrkdag ei ta esei ta bo promé dia ku ta djaluna, anto wikènt ta dia di selebrá. Anto wak, anto bo sa tin desaki so tin tin varios versíkulo hermano ku mi ta kohe simplemente unu awe tardi. Den versíkulo 1 ta bisa, papiando di, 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 di e resurrección di Jesús, ok? Awor despues di Sabat, despues di Sabat, paga tiri bon, ora dia a kuminsá habri riba e promé dia di siman, Maria Magdalena i e otro Maria a bin wak e tumba. Ri, ora ke bisa nan kuminsá menti, awor despues di sabat, kua dia ta sigui despues di sabat? E promé dia di siman ta bisa aki. Djadumingu, djadumingu, anto Beibel a yam'é despues di sabat, ora dia a kuminsá habri, ke mester un otro dia, riba e promé dia di siman. Pues djadumingu e ora ei bíblikamente pa Dios ta e promé dia di siman. E no ta di shete dia. E ta promé dia di siman. Kimen konforme Beibel e promé dia di siman ta djadumingu, anto konforme mundu e wèrkdag ta djaluna. E wèrkdag ta djaluna. Pero laga mi bisa bo, den tempu di Antiguo Testamento, for di e promé dia di siman tabata wèrkdag bíbliko. For di djadumingu anto Sí, pasá nan Bijbel tambe ta bisa sí, seis dia lo bo traha. juist. Paso anto figura bo nan tabata skohe pa nan e agrikultornan agrikultornan pa nan planta riba e promé dia. Sa pa nan ta tin nan kerensia, nan ta tin nan kerensia ke riba e promé dia ei ku nan kuminsá planta e tin un bendishon kuné ke men e kos ta Ese ta nan, nan kerensia. Pero foi e promé dia ei tabata e dia ku nan tabata kuminsá traha, stòp e djabièrnè i e djasabra e ora ei nan ta deskansá. Dus hende ku kier sabi ta kua ta e promé dia di siman en pobrua. Mateo 28 versíkulo 1. Anto si e ke e ta wak tambe Lukas kapítulo 23, Lukas 23 versíkulo 54, ei nan ta papia di ora ku nan a pone Hesus den e graf, Anto Maria, of tur e muhernan huntu ku Maria, mama di Hesus, nan tur a bai kas pa nan a bai eh, prepará e spesereinan pa nan bin balsamá Hesus, tabata djabièrnè tardi, pa nan bin balsam'é, pero una bes ku solo tabata bahando, nan a sosegá, warda e sabat segun nan kustumber. Beibel ta bisa, Lukas kapítulo 23, versíkulo 54 ni. Segun nan kustumber, ke men ta kos ku nan tin hábito. Ta hasi. Des ke men Hesus ta den graf ei, nan no a bai balsam'é, pasobra ei Beibel ta bisa nan tabata kuminsamentu di sabat, e versíkulo ta bisa. Tabata dia di preparashon. Este e djabièrnè ta bira dia di preparashon, anto nan no a bai balsamá Hesus, nan a warda te e djadumingu. Ora ku nan a bai e kosnan e djadumingu a bai balsam'é haña ku el a resusitá. Sí. Awor pastor, papiando di resusitashon, anto e revista ta papia enkuanto di e bendishon di sabat, pero mi ke hasi e pregunta aki tòg si, Si bo mira den numbernan ta splika diferente sabatnan ku tabata warda den temporada di e lei di Moises. Anto ora ku bo bai lesa tambe segun mi ta den Romanonan òf ta den Korintionan kaminda Pablo ta bisa ku nos no mester warda dianan di siman entre otro sabatnan. Bo e ta porque esei tambe no ku nos tin ku pasobra mi ta imaginá ku e ta bai largu pero nos tin un ora so di programa pero e ta importante mirando e tópiko pa nos por klara e pida aki pasobra al fin al kabo si bo bai wak ki numbernan ta bisa anto bo bai wak tambe kiko Pablo ta bisa e tin kabe e tin tendensia di laga bo pensa no pero sabat a wòrdu abolí nèt na e morto na krus kaminda e e teksto ku pastor a kabi menshoná aki anto ta bon pa nos por klara e ora un oyente ku ta skuchando nos ta bisa no pero sabat a wòrdu abolí pasobra Pablo a papia di dje anto de paso den tempu di Moises nan tabata wòrdu diferente sabatnan. Ok. Masha masha importante loke ku bo ta bisando aki. Laga mi bisa bo ku e tópiko aki e koki ta span masha hanchu. Anto bo sa, ami ta tipo di hende mi ta gusta mustra ku tekst di Beibel i no solamente papia e kos, pa hende por komprondé e diferensia. E na promé lugá tin un diferensia den e sabat di di kreashon for di e otro sabatnan ku ta wòrdu menshoná den e Lei di Moises, den e ku ta skibí den e buki di Moises. Tur tin e mesun nòmber, sabat, pasobra tur ta reposo. Sa den e tempu ei, ora ku tin un dia di fiesta, nan ta yam'é un dia di sosiego, un un dia di reposo. Ke men e ta un dia di reposo, pero no direktamente un sabat, e sabat di shete dia. Pues tin diferencia den e Sabat di shete dia pasobra esei ta mará na e shete dia di creacion. Esei bo por hasi nada kuné. Bo por bisa ni e e sabat ei a kaba. Pero nan ta simplemente e nòmber reposo. Manera manera mi Teresa menshoná e cycle. Sí, anto awor mi ta bai awor. Dus dus nan tin ku hasi un diferensia, anto esei mi ke mustra esei despues Sí. ku teksto bíbliko, anto lo bo sali for di e e bruha mesora. Es e shete dianan ei ta ta dianan literal di kreashon. E di shete dia ei ku ta sabat ta sabat literal. Ora ku nan ta menshoná di otro dianan di reposo ku ta yama sabat, esakinan aki tabata e, anto esei e teksto ku bo tabata menshoná awor ei, e ta den Kolosenses. Ah, Kolosenses. Kolosenses kapítulo dos, versíkulo dieskuater bin te na diesseis, einan e apòstel Pablo ta bisa nan, No laga nun hende husga boso pa komementu o bebementu, pa dianan di fiesta, pa luna nobo i pa dia i dia di sabat. Ah, un hende ta bula bisa mes ora, Ate! Ata Pablo bisa aki, No laga nun hende husga bo. Pero e pobernan no sa ku tabatin diferente sorto di sabatnan den Beibel. E sabat di e shete dia di kreashon ku ta esun literal i tur e dianan ku nan tabata tene sosiegu nan tabata yama nan tambe sabat. Dia di ekspiashon, sabat. Dia di, di pan sin zuurdeeg, ta un sabat. Des, anto tur e tekstnan ei ta pone den Beibel. Pero ripará ku den e dies mandamentu lo bo topa e ora ei esun di shete dia ku ta ku ta ku ta di e kreashon. Pero den e bukinan di Moises kaminda tabata tin e e e dianan di fiesta, e di tantu tan tal forma bo tin di kome, shete dia largu bo tin di kome pan sin zürdei. Ke ta ke ta bisa no laga nuende husga bo pa komementu ni bebementu, pasobra antes tur loke tin skibí den e buki di Moises aki, de hecho, nos ta bisa buki di Moises, ta loke Dios a bisa Moises pa Moises skirbi. Nta Moises mes su kos ku el a skibi ei den ku ta me buki di Moises, pero Ku ta su reglanan. Ta su reglanan. Beibel ta bisa e tabata riba e seru, Dios di kuné, skirbi e buki aki. I Dios a bis'é kiko e skibi. Tur loke ta tin den e buki ei tabata leinan seremonial ku tabata mustra na e Mesias ku ta bai bini. Anto ei den bo ta haña e tantu manera ku nan mester a kome tantu dia largu, pan sin zuurdeeg, tantu dianan dia di reposo. Anto tur e dianan di reposo ei ku tabata sabat, ku nan ta yama nan sabat, nan tabata kai riba fecha. Dios ta tin ku bisa nan, Moises bisa nan ku tal luna, dia tantu, ta un sabat, bosnan lo tene. E sabat di shete dia bo no tin mester di bisa hende, tal luna di tal ta sabat. Pasobra esei ta normal e shete dia di siman. E ta kai normal, bo no tin mester kòrda hende riba esei. Pero ora ku bo ke pa tal fecha nan ta liber, Aña di rei. Si nos ke trans nos kon trese koe awe aki, dia di rei. Dia sabatiko, Ta dia di rei. sabatiko. Ta sabatiko. Sí, sí. Aha. Ta sabatiko. Tur e dianan libernan ku nos tin durante di aña ta bira sabatiko. Djis pa usa e E nòmber di nòmber pa sosiego. sosiego. Sí. E ta importante pa klara e pidi. A sigur sigur. Sí. Pero esi ta importante, ta importante ke mester pa hendenan mir'é ku tèks di Beibel. Anto ora nan ta bin tuma nota, ey wow. Anto finalmente mi ta mustra nan ki ora mi kabi mustra nan esun sab es e di shete dia ey ku esei no tin variashon na dje, esei no ta kita, e ta keda di shete, pasobra bo no por kita kita esun di shete ey laga keda seis dia so, e shete ta keda. Anto ora mi mustra nan ke mi, ora ku Moises a kaba di skirbi tur e lei seremonial ku Pablo tabata disi, no laga nuende husga bo komementu ku bebementu, ku dianan di fiesta, luna nobo, ku dia di sabat. Anto Beibel ta bisa nos ku e ora ei Moises a pone e buki ei pafó di e arka. Es decir, e dies mandamentu, el a skibi e dies, Dios a skibi e dies mandamentu ku su propio dedenan, el laga ni Moises skibi esei. Sí. E ta riba piedra, e mes a skibié ku su dedenan kòrta kandela, no? Sí. Skibié. E di ku Moises pone den e arka. E arka di palu traha ei un furá di oro ei, pone ei den. Pero ora Moises a kaba skibi e buki ku tin tur e tipo di sabatnan den dje, den un buki, Beibel ta bisa esei ta ta, no riba piedra, den un buki, anto di ku Moises pone pafó banda di e arka. Nan no ta e mesun kos. Anto Dios ta kambia, pastor? Di ningun manera. E di mi ta e mesun kos ayera, awe i pa semper. Dios no ta kambia. I, de echo, ora ku Hesus Kreador di e Sabat. Hesus, Kreador di e Sabat, a bin na tera, el a bin sigui opservá e Sabat pa mustra nos. Te mes a krea na prinsipio. Te mes tabata ku e pueblo di Israel durante di nan nan estadia nan desierto. Mes ora ku el a bin bira grandi, Lukas kuater dieseis ta bisa, I Hesus segun su kustumber a bai misa riba sabat, segun su kustumber. El a bin sigui mustra ku ta sabat ta e dia ku mester adorá. Awor, tin un bersíkulo masha masha importante ku ku lo klara basta hende, esnan ku ta bisa ta pa hudiu e ta. Tambe, tambe. Ta pa hudiu e ta. Si bo tuma e bersíkulo aki ta un bersíkulo grandi. Marko 2 bersíkulo 27 ku 28. Marko 2. Marko, San Marko, Evangelio di San Marko kapítulo 2 bersíkulo 27 ku bersíkulo 28 ta un di e tekstonan. Ke pa nos lese? Sí, ta un di e tekstonan ke mester ku ta basha esta kasi tur tipo di prehuisio abou. Ok, wak e sabat ku Hesus ta papia di dje aki, pa ken e sabat ta krea? Ok. Of mi por lese? Sí. E ta bisa, I el a bisa nan, Sabat ta poní pa hende, i no hende pa sabat, asina ku e Yu di hende ta Señor asta di sabat tambe. Tremendo. Wak, no solamente wak e den un vershon. Sí, wak e den diferente. Den diferente vershonnan kon e ta pone. Bo ta haña otro, otro vershon ta pone esei. I el a bisa nan, sabat ta krea. En bes di e palabra pone, palabra, sí, palabra, juist, juist. P'esei bo tin wak den vários vershon. Sabat ta krea, tin e propósito di ta krea pa hende, esi na benefisio di hende. Ta p'esei e revista aki ta masha importante ku ta bin mustra ki benefisio Sabat tin pa hende. Dia ku hende komprondé e kos ku ta bon Dios kier nan, mi ta bisa bo tur hende lo kuminsá warda Sabat nan Pasobra nan a komprondé e nifikashon. Mi te kere Dios, nos tin ku bai komo un di dos programa Seguro mi ku si, Denise m'a mira e kaminda kaba, m'a mira e kaminda kaba. sí, kaminda nos ta ban papia e benefisionan pasobra eigenlijk a nos ta para ke ta nifikashon so Sí. i i I, Juist, i, den e bersíkulo aki bo ta mira, Sabat ta krea Pa hende. Ah, anto, eh, eh, bon, krea pa hende, dikon? Kiko? Kiko e ta hasi pa hende? Ah, anto, e den bo ta bai mira ne, bo ta bai mira nan. De pas, e revista ta splika E revista tin nan. Sí, sí, E revista ta sí. splika. E ta bai splika nan kiko ta e benefisio di hende. I no hende pa saba. Awor, aki tin aki no, anto, anto, na 28 ora ku nan bisa ku asina ta ku e yu di hende, e yu di hende ta Hesus. E ta Señor di Sabat. Otro vershon ta bisa e ta doño. Doño di sabat. Awor, aki den tambe tin algo sumamente bunita. Ora ku den bisa sabat ta krea òf pone pa hende, n ta ku hudiunan e ta papiando aki. No tabata tin hudiu ora ku el a krea e sabat aki. Den kreashon ta tin hudiu, bèrdat? No tabata tin hudiu. Rasa humano. No tabata tin ni. Ta Adam ku Eva ta tin. Adam ku Eva ta tin. E di sabat m'a krea sabat pa hende. A ni pika un drenta mundu e tempu. Ni pika. Dus e ora ei ke ben e versíkulo aki ta tumba asuntu di kuente sabat ta pa hudiunan. Promé ku eksistí, 2000 aña promé ku hudiunan a bini na eksistensia ya Dios a bisa ku e sabat ta kreá pa hende. Hudiunan a bini di Abraham ku aña Isaac, Isaac aña yu ochi ku ta Jacob ku Esau. E diesdos tribunan a bini for di Jacob, nan e a forma e pueblo di Israel. Awel, ker mene yo risibo wak. Si bo wak bon pastor, um, einan bo por kabi mira atrobe ku ni lei Moisés no ta kai den dje, No. pasobra lei Moisés a bin despues di tantu añanan ku e pueblo a bin den eksistensia. Dus einan bo ta mira e diferensha mesora en kuanto esun den prinsipio kompará ku esun pa e pueblo hudiu. Asina mes. Na Sinaí ei, na Sinaí ei ora ku Dios ta p'esei bo ta haña e versíkulo e e Éxodo 20, Éxodo 20 versíkulo 8 te ku 11, ku ta e dies mandamentu, ku e ta kuminsá asina aki, Remember, Rekordá. rekordá. Ora ku bo bisa un hende, kòrda, rekordá. Ta pasobra ba bis'é e kos ei un bia kaba. Òf ta pasobra. Ba instruí kaba. I ba instruí kaba. Anto ora ku ora ku bisa bosnan kòrda na seri Sinaí e di ku nan bosnan kòrda riba e dia di sabat. Pasobra foi den Génesis esun ku nos ta bisa kuné aki, Génesis kapítulo 2 e versíkulo 1 te 3 Einan stabat, sabat a wòrdu stablesé e di shete dia. Anto el a bisa nan, Bos ta kòrda. I ora bo mira henter Beibel e ta keda kòrda nan riba sabat. Ezekiel kapítulo 20 versíkulo 12 i versíkulo 20 e ta sigui kòrda nan, Santifiká mi dianan di sabat pa nan ta un señal entre ami ku boso. Henter Beibel e ta keda. Drenta Tèstamènt Nobo e ta bolbe sigui ku sabat atrobe. Ah, ora peor, ora ku hendenan bisa, No, ku Testament Nobo sí el a kaba. O, einan mi tin un kantidat di versíkulonan ku mi ta mustra nan ku despues di morto di Hesus, kon Sabat a keda, a keda te na final. Pastor, Interesante. Pastor, meneer Pastor ta papia aki, definitivamente nos tin un programa nobo ku nos tin ku hasi un parti dos pasobra e ta sumamente interesante oyentenan i E tur esnan ku ta sigui nos live ku ta un tópiko ekstremadamente importante ku ta tambe den ku ku ta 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 trese signifikansia eterno tambe den bo bida i manera bisa ta bisa ta un dia ku tin trese harmonia entre e relashonnan ku Dios, nos mes ku nos famia, nos nos bisiñanan, sosiedat kompleto, nos ambiente i ultimadamente ta pa mustra ku nos ta pertenesé na Dios. Amen. Asina, asina mi Delis. Bo sa, bo ta keda ku bo kachete yen aki. Bo tin gana di sigui papia, pero ya e tempu no ta duna mas. Nos tin ku klausurá e programa. M'a keda ku hopi gana pa nos a bai Middle East den e parti. Kiko ta e kosnan ku por hasi sabat? Ya, nos tin ku hasi den otro edishon, No, pero bèrdat? masha fásil. Esaki ta introdukshon pa un parti dos. Eksakto. Masha fásil. Sí. Tin bien manera pa solushoná tur e desafionan ku ta bini. Pasobra tin hopi manera pa nos, ta algu ku ta asina importante pa pa nos por disfrutá di e oasis di deskanso aki ku Dios a instruí ser humano. Anto ta p'esei ta importante tambe pa nos dedica tempo na e topico importante aki. Sigur, sigur. E topico aki bo no por pas'é den un bia, ni dos bia, ni tres bia. Un topico bo tin ku bai kuné poko poko, parti pa parti, ku su tekstonan bíbliko huntu kuné, pa e hendenan por mira ta pará skibí. Anto konteksto ta klara e otro teksto. I no solamente ke men si nos ta duna splikashon loke nos ta interpretá. No. Tekst, Beibel tin ku splika su mes. E tekst aki, si bo no ta komprendé esaya, esaki tin ku splika bo esaya, esaya ta splika esun otro. Anto ora ei no ta hende ta purba di interpretá loke ku e kier pa bisa, pa pusha tur hende den un direkshon. Beibel tin ku splika su mes. Exacto. Yori pastor, Meidelis, nos tin ku nos tin ku wak, nos tin ku prek e fecha ku nos lo sigui otro siman of kua otro dia. Nos lo prek un di dos parti sigur den e programa, pasobra esaki ta un tema sumamente importante i manera pastor a bisa ta bon pa e Bijbel mes splika su mes, pasobra Dios ta bisa tambe ku el a revelá tur kos den e Bijbel i e Bijbel mes por I tambe ta importante pa e oyentenan pa nan por komprondé, pasobra tin yen pregunta ku lo surgi i tambe boso por skibi libremente na e number ku a wòrdu proveé pasobra nos por yuda kontestá diferente preguntanan ku tin un tópiko asina interesante e importante. Eksaktamente. Pues oyente, nos ta bo por bo por app riba e number 6854037 Of bo por app tambe na Pastor Willem su number personal tambe, el a permiti pa nos por duna esey, ta asina Pastor? Sigur, sigur. Ke men si bo tin preguntanan basa riba locual ke el a splica, bo ta bisa no mi ta pendiente pa e di dos programa pero mi ke mi ke pregunta riba esakinan, e yori no ta 6854037, na e momento ey bo ta app riba. 667 7321. 667 7321. Esei ta Pastor Willem su number. Anto bo por app e. Nos ta recomenda bel direct, mi ta recomenda app e number ei. Anto lo e contesta Sigur, bo sigur. app na e debido tempo. Bo Sigur, sigur. contesta lo bo haña sigur. Sin falta. Ok, oyente, asina nos yega na final, Meidalis, nos yega na final. Sí, nos yega final pa e biahe di e tópiko, pero keda pendiente pa un di dos parti, sigur ku nos lo presentá. I mi ta masha kontentu, danki oyentenan ku a skucha nos, esnan ku ta sigui nos riba social media i ta naturalmente tambe pa nos invitado speshal ku tabata ku nos pa ilustrá mas e e tema aki asinamente profundo i interesante. Awe nos ta toka solamente iceberg komo introdukshon, pero tin asina tantu otro informashon mas i pero nos ta looking forward. Asina mes, nos no ta bai introdusí e tópiko di otro siman ainda, nos tin e tópiko den mente pero mirando ku nos tin ku deliberá ki dia nos ta ban hasi e fecha di e parti dos, si ta posibel otro siman nos ta ban kuné otro siman nos no ta primintí si ta posibel nos ta hasié i si no nos ta kontinuá e otro tópiko ke meta p'esei mi bo anunsiá ainda pero nos ta ban dispidí si Pastor Willems un miyon di danki pa ta ku nos den e programa i danki pa e tremendo splikashon. Di nada, ta nos deber di hasi esaki. Nos ta studia p'e, nos tin di duna e konosementu ku Beibel ta duna a pone nos dilanti. Asina mes. Oyente, esaki tabata tur, tur, tur kos pa awe tarde, ta tur kos pa e edishon aki. Ami, Renisca, realmente ta un placer. Midalis, un placer pa ta huntu ku bo un bia mas den e edishon aki. Sí, un placer pa ta ku bosnan tur oyentenan i esnan ku ta sigui nos live riba social media. Ta un placer tur kurason pa sirbi di e tópiko aki. Pues, i nos ta topa otro siman, oyente. Sí, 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 otro siman na e siguiente edishon, na e mesun ora, na e mesun emisora, na e mesun kanal di social media, Facebook, YouTube channel. Nos, ami Renisca Mutuel, huntu ku Meidelis, nos lo kontinuá ku otro tópiko di bo revista Prioridat. Chao, chao! Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Bo tabata sa ku si bo sosegá sufisiente bo kurpa lo gradisí bo p'esei? Lo bo ke sa mas tambe ki relashon tin entre músika, siñamentu i memoria? Wèl, den e prioridat aki lo tin rekomendashonnan tambe práktiko pa tur ku ta pensa pa kasa. P'esei, bo no por pèrdè e prioridat aki di e luna di mart. Pues, Buska di bo awe mes den e orarionan di oficina of tuma contacto cu nos na 685 40 37. Scucha nos programa tur djadomingo pa mitar di cuater na Radio Delta 92.7 y tambe wak nos live riba nos pagina di Facebook page. Prioridad, Principionan di bida na alcance di tur. Bo Prioridad na radio. Sí, bo revista Prioridad lo ta na radio. For di diesnuebe di novèmber, Radio Speransa Kòrsou ta presentá bo revista Prioridad. Ademas, bo por sigui nos live a traves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao. Pa mayor informashon, bo por yama nos na telefòn 670 48 67 òf 685 40 37. Nos email ta prioridadcuracao at gmail dot com. Tambe bo por komuniká ku nos atraves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao i bo por sigui nos via Instagram at Prioridad. Kòrda, djadumingu próksimo bo revista Prioridad na Radio Speransa Kòrsou.